aniu phuamlingmei guayna ta salam pi da re, RNBA Centre Church la thangc rui. Aniu mi tuang live devotion hei hapta khat kanei aniu kaganv ruina cha makmei zaeng rui kumna swlou kan the. Kummei sw tiki asei hei aniu mi tuang live devotion hei asei hei aniu kau thar kho twna ninglouna asei hei kau damei tuang the. Ravguangc ruina sw naina tiiloumei sw diu. Aniu Centre Church khou bam bammei nunc guay, mata khat khang aniu lou khwan hei kaganv charit guangmei zaeng ruina aniu mi tuang charitmei tuang ganv hei mata khat thu thaklou tuang e. Kummei sw tiki taw thu ravkai pu pu khou ruina pang chanei nganvmei lungc khou hei kumna aniu ravkai hei kumna laalou ta bam tuang e twmei tei kumna RNBA Centre Church khou bam bammei member kaguayna khang tei kumna salou, sandaklou damei tuang the. Kumna asei hei aniu mata khat Ravguangc tuang lat zauc cham khou, kumna thukmei swna Ravguangc ruina suaihiamlouna aniu tuang compound khou hei tingthay pung mpeyna gayna guangna bam bam e, nthay suina nthayna bam bam e. Kumna asei hei Ravguangc ruina aniu khang tiiloumei tuang mba thei hei mpeyna thau suina thauna bam bam e. Kumna asei hei Ravguangc khang kamei rui tiipatloumei tuang tingthay pung guay tei hei kakhang katlou datmei tuang ni kumna asei hei meic gayna khou leloumei tuang the. Ravguangc ruina suaihiamloumei sw kan diu. Aniu khou nai bammei tingthay bang khatni ganvnui punu bang kaguay hei aniu meic gayna khang the. Kumna khou kum kummei taruanloumei guay ruina kai thau pung ta khang kiu thu, nai palak khe tiki thu, guang a khanlouna tu khang thu nai pun the twmei tei kumna meic gayna khou masandaklou tuang the. Ravguangc tuang daihmei sw kan diu, mata khat aniu Ravguangc ta pangzauna aniu hei nei khou, ngampari rimei Ravguangc, daina thungc ku e. Asei ngammei lungc khou nang ruina aniu taimei kumei aniu tuang panty lungc tow the. Ila ryanramei azu lungc towna bam bam the. Nang khwan sini nang tuang zauzian paan khou ruina asei ngammei lungc khou nang rui aniu guayna ta duaklouna thungc kumei tuang the. Kumna nang ruina tiilouna bam bammei tuang tingthay punu kaguayna khang ta thungc ku e. Asei nang hu khou nang rui tiiloumei tuang tingthay punu kaguay ruina ni nang ta thuatmei sw kan diu. Nang ruina Ravguangc, mei tuang tingthay tiiloumei khang ta ni thuanc ku the. Tuloumei kaguay ruina ni nang ta thuanc kuna tumei sw kan diu, nzian thei Kaipouc. Nai bammei tingthay bang kaguay, compound khou nai bammei tingthay bang kaguay ni nang bam silou ta re, nzian thei Kaipouc. Tuloumei, towloumei guay ruina nang ta thuanc kuna tulouna bam bammei tuang tingthay bang nunc kaswlou nang bam silou ta the, nang rui tiiloumei tuang tingthay thuanc ku e twmei asei hei aniu phuamlingmei kaguayna thin swna nang bam ai ruina sandak e, kaguayna khou declare sw e, nang rui tiiloumei tuang tingthay the. Nang hymdaihmei sw kan diu, nzian theimei Kaipouc. Tau hei aniu mata khatna khwan sini nang tuang ringhmei tuang lat khou ruina aniu kathay ncham nimei tuang hungc ganv hei nang bam silou the. Nang ruina suaihiamlouna puni khang kinglouna bam bam guay guayna nang tuang zauzian suaihiam tiilou puni khang Jisu zanc khou nai e. Amen. Gay the, kumna aniu asei hei ai ruina zauc nchamlou nimei hei Matthew nsui tuang 1 khou ruina 16. Matthew chapter 20, verses 1 to 16. Mi khou tei aniu zauc e tu the thay puni e. Parable, drakha thai, drakha thailau khou, drakha thailau pou ruina, drakha thailau tat kawmei tuang pari tei kumna aniu how puni e. Drakha thai hei min chuina min the. Kumna mei tuang drakha thailau khou hei taanv taanv khang rui twna, mi hei akaipouc ruina lap khwan panzing patlana, khwang charuk zanc patlana, kaw the, taanv taanv khang, timei khou, dinar akhat khang, guang taanv tho, kaniw neihla neihla, kaniw ni taanvmei bam bammei nunc de, taanvmei na ding bammei nunc ta tei kumna guang, la guanglouna kaniw ni taanv khou the. Khwang chakiu zanc kamei ta pat ta the, kage nai di e. Mei tuang lau ta ti dai di e. Kum tei patna kaw dat the. Kaw datmei ganv khou ni, hei niw kaniw guang dat the. Hei niw khou tei salou e, nangniw ni guangna taanv tho. Nangniw khang tii kazinmei tei, nangniw khang tii nuhmei tei ai tii pun de. Dinar khat twna tu sa dam khe. Tii nuhmei tei ai tii pun the twna kaniw ni lana, kaniw baihmei khwang, khwang paro zaeng e kaniw pat dat the. Pat datmei ganv kaniw maansei ariu kummei the, katuang lau hei dai. Guangna taanv taanv tho, nangniw khang tii kazinmei tei tii pun the tw. Hei niw kaniw guang the. Khwang thumh zaeng e patna kabai the, guang the. Tingzin khwang padeih khwang panguh nganvna kham khou khwang khat da guayna di the. Taanv thu luai punimei ganv di the. Kai guang damei ganv, taanv ta luai nimei ganv hu khou di the. Lau hu pat chang ani khou, charit gutmei tei kumna, mi kai drakha thay lau hei ni, mpeyna charit bam twna khou the. Guang tho, nangniw tabui sw tuang, tuni nangniw zaeng na sa tabui khang ding bam tuang, aniu thu taanv kaw bammei mei. As, guang tho, nangniw ni atuang lau khou taanv tho. Taanv the, ta luai kai rap, ta thu, phi katam tiimei ganv the twmei lang. Meic guayna khang kaw tho. Kakai khou siamruaimeipu khat ta kaw guang tho, taw tho, aniu tuang taanv phi tii pan the. Kaw guang na. Tingzinna khwang padeihna guangmei khang, khwang padeih khwang zaeng e khwang khatna guang taloumeipu khang tini dinar khat, lau khwan rui taanv thaumeipu khang tini khat, tiilou rapmei ganv khou neihla the, neihlamei nai the tiki thu, group khat thu neihlamei khe, lau khwan rui taanv bammei nunc tei thu. Lau khwan rui na khwang suk khou rui na talan dui patna sw bammei nunc tei thu kaniw nungai mak khe. Tabui zaeng rui, tangna talan, talana guang ramei nunc le aniu tii ncham bam khang twna nungai mak khe. Mei tuang pary hei aniu zauc kaimei ganv khou, how bammei thu, asei, nangniw ni pa dat tei thu, aniu, mei aniu tuang natural reaction, ai, hei tei thu nchumh mak ding e twna aniu ni kakhan puni the. Sa thow kai rui na lau khwan guangmei ni, tingzin guangmei ni, cha mak ding e khatni tii bam nuh. Kaipoupu tei nthui mak ge, kaipoupu tuang latzan ni gay mak ge. Akhat, meic gayna khang kumna thu tii ncham bam nuh maram thu, guang reyna, anhuina taanv bam ning tiki twna, aniu tuang natural reaction. Nang ni asei pa tei, ai ni asei pa tei ni mi tuang lat bam thu sa. Kumna, as ni, kaipoupu hei aniu guangna, guang huna talou bam gaymei nunc ta thu, aniu tuang taanv huat, kaniw tuang huat ta thu aniu chaklou mak ge twna ni, kumna ni kakhan bam mak e. Kumna, asei ha, heikummei tuang thiak ha, nang ai swlou ta tha. Rights, human rights, legal rights, government rights, tabui rights, JAC sini palouna, aniu le, aniu le, nsa bam nuh mak ge twmei tuang sini, guangna protest sw khang e twna ning e. Mi tuang parable tuang luan ha, asei palou e tu tha. Aniu rui na kakhan khang nai e. Mi tuang parable tuang pary hei tabui tuang cho, twmei ganv khou, mi tuang parable tuang background hei, lungcgaymeipu rui na, tingkauh ta ni the twna, tingkauh ta nimei kiu tabui tuang sw ni tha, tw guang mak ganv, Ravguangc nang tuang, heikum tho, heikum tho, ai sei tei sw the, sw the. Nang tuang syan lan naimei kaguay tei, nang Ravguangc zanc khou tiipat ni the, lungcsimei Ravguangc nunc guay khou Ravguangc ta kan e. Mei tatna bam bam khou tei Peter kaliakmei ha lak lana, Ravguangc, heipu tei ni kumna tat kan tha, aniu hou kum ni tha, nang thei layna aniu kha ganv ta bammei guay tei ni aniu kaikhunc nganvna ganvlouna nang thei tanmei nunc khang thu akum ni tha. Twna Peter ni apostle nunc tuang latthan ni pat thena, apostle nunc tuang mentality tei ni asaekc tha how. Heipu tei sini kum tak ta aniu thu, aniu kai ganlou ngam, aniu thu tabui tuang khang ni tha, aniu thu tabui tuang tha, twmei tuang question ta apostle nunc ni pat tuang e. Mei tei kumna asei hei aniu mi tuang luan khou tei aniu kakhan kei e tu tha. Asei interpretation hei kathiak tiak ni khou bam. Kumna Jews mei tuang pary luan khou zauc e tu tha. Jews mei nunc hei kaniw hei law, ravchap, ravriak twmei katu piu suimei nunc the. Nang asei aniu hei Pharisimei, Sadduceesmei twna sa bam e. Pharisimei, Sadduceesmei ta aniu khat si lat tang ni tuang mei kachap kariak lam sa e tu tha. Tat thui thik thikmei nunc the. Tat thui thik thik bam tiki kaniw na kachap kariak, relationship tuang closeness tuang personal tuang kachap kariak khang a, katuang principle khang a, kakaipouc ta kakhat mak a, kachap kariak khang a tatmei khou hei Jews mei nunc sw sui tuang the. Asei ni nang khang suang, akhang suang, ravchap tat tui diang de. Pharisimei khang suang, Sadduceesmei khang suang, aniu tu kai tap tamei nunc de sa khou tu tha. Kaniw tu kachap kariak, katuang rule, regulation mpeyna ta re, kakaipouc tuang personal relationship, kaipouc tuang relationship, lungning tuang connectedness, aniu ta damcloumeipu, Ravguangc akaipouc tuang, mi tuang luan ta aniu tuang ravchap, aniu tuang ravriak, kachap kariak twmei khou thu mpeyna kachwn ta bammei na the. Mei tuang nunc ha, hei niw le twna asei Gentilemei aniu hei target tu the tho, Jews mei nunc tuang mentality the. Ui, Ravguangc aniu tu kahaw khou na rui na, aniu pupouc dau, Abraham dau rui na aniu tu kachap kariak ta thik thik the bam guang khou, Gentilemei nunc zauc tu, daulan dau na tei, tu nu zang numei khou guay tuna zang lana bam bammei, nu neimei, paapmei swna bam bammei nunc, hei niw guangmei le, aniu tu kumna kabau khatna kabam nina, heikumhmei tuang question na Jews mei nunc khou pat na, kaniw thu pupouc dau rui na ngaeng guang khou, Jews mei nunc, Gentilemei nunc daulan dau, phuam tei Ravguangc khou program kazak makmei nunc tei ta aniu pang khou guang ta bammei thu, tabui tuang aniu hei le twna bam cham makmei tuang ram e twmei, mei tuang mentality mak twna Jews mei nunc. Mei tuang kaipouc pu rui na salary tiimei ganv khou ta, disappointment ni kazauh the, excitement ni kazauh. Disappointment naimei nunc rui tabui kum bo tei ta, aniu thu hei khang suang thu phang gay nuh di ke. Aniu hei nunc khang kumna tii ta aniu thu hei zu phang nuh di ke. Aniu tabui zaeng rui hei zu na twmei hei, salary phang ngam phang nga, kaniw tuang taanv pi tei phang ngam phang nga, tii parak twmei ganv khou, parable khou samei la kum ta kaniw zay thau, kaniw tuang taanv pi tei zay thau makmei tuang lat bam khou nai the. Kaipouc rui na, laa tho, laana tat tho, apam ruprian nunc le, twna sa kan tuang the. Zay thau makmei lung luan, complain na, disappoint sw ta. Kaniw khang dinar akhat loumei tei dinar khat tiimei la. Ui, kalakna guangmei nunc le twna, cham mak nuh mak ge twna zay thau mak nga, protest sw bammei tuang luan, aniu kumna howlou e. Tiki, khwang khatna khou, guang talou kummei khwang baro khou guang talou, hei niw guay ta tu charynmei ram neila the. Ai thu ngang ding khou, hei chu ti, ai thu dinar khat thu phang tam pulak khe twna ai thu bam bam di the. Excitement kiu ni. Excitement hei charynmei ram nai. Kaniw ning mak bammei tei, kaniw ning pa bam makmei tei, drakha luai kaipouc tei, kaniw, sw, twna dinar khat tiilou. Khwang khatna guang taloumei pu tei neihla ranliang e, neihla mei ka. Khwang thumh zaeng e guangmei pu tei ni neihla the. Khwang baro zaeng e guangmei pu tei ni neihla the. Khwang chakiu thangc guangmei pu tei nganv ni neihla kan tu. Neihla the. Kamei phang rana ai phang gayna twmei tuang ram the, mi tuang luan. Kamei ningmei paeng thangc tei phangmei ta. Kamei deserve sw mak khe, ai thu, heikumhmei khou, phang bam biu mak ding e, dinar khat phang bam biu mak ding e tiki, dinar khat tii ram ma, twmei tuang luan. Mpeyna excitement na. Mei tuang pary hei, pou kuakloumei kuaklou makmei khou ni pat kum tuang the. Pou gaymeipu rui na, katuang pou gaymeipu rui na, asai thu sw dat ngam lakmei ni, suang duang mak khe twna bam bammeipu rui na, neihla hian puni twna salou kummei parable ta. Pou hei, nang nailou e, kuakloumei khou tei, kuaklou mak ganv khou, pou gaymeipu na pu charynmei ram neihla neihla, pou ravmeipu neihla tei tiki thu, pou gaymeipu rui na kuakloumei laatowmei ram neihla tei thu, charynmei ram neihla, ai deserve sw mak ge tiki kum. Mi tuang luai khou asei tuang pary pat. Pary akhat ai tingtowloumei tuang nai. Nangniw tingkauh guangmei thangc surprise sw nimei kathumh nai twna sa e. First, you will surprised to see the one whom you did not expect them to be there. Nang rui na heikummei pu thu hei thu, tingkauh thangc guang pwlak khe ta, tingkauh ku bam pwlak khe ta twmei pu, tingkauh thangc ku bam khwanmei ta, nang angak puni twna sa e. Kaneimei khou, hei nunc thu ku puni the, hei nunc thu ravchaptatmei nunc the, suai mak tingkauh khou aniu ariu pu, tingkauh ku puni the twmei guay ta, ariu makmei azu ariu how, how puni e twna sa e. Hei tei ni another surprise. And the last surprise, nang kahak tingkauh guangmei nang surprise daihmei sw puni na sa e. Ai thu kummei nunc le kida khang thu nuh mak ding the ta twna bam bam. Nang kahak tingkauh guang angak puni e twna sa e. Three surprises. Nang guang pung, guang pwlak khe ta tw bammei guay guang, guang pung the ta tw bammei guay guang mak khap khou nang guang bammei kahak khou surprise puni de twna saloumei tuang lat. It is always our human nature. Mei tuang parable khou aniu zauc mak ganv khou, aniu hei compare sw khang twmei aniu nature the. Compare sw khang twmei aniu mpeyna aniu khou nai. Aniu hei mphang gaymei, mphang gay bam san tho. Aniu lat sa hei, nang as ai mphang gay bam hei, mphang gay lang ding ti da twna admit swmei hei rau de. Phang rau ta tu as, tabui zaeng rui a phang rau tu cho twmei aniu sa gay ni e tiki, mphang gay ti tei thu, sa gay e tu tei, aniu tuang sini san tui pu e twmei aniu nai mak tu rap e. Nang khang gaymei, nang khang gaymei nai gay bam san tu nang rai rai khou sw the. Ai rai rai khou sw the. Kumna aniu admit sw pung e a kumna. Kai gaymei na pu tuang class 10 pass sw suina sw the twna, rav kalum khang guang tho, asei hei rav kalum chap kho twna ngang kau mei ganv khou, nang kai na tho, mei tuang same exam khou tei fail sw bam ra, kumna tei compartmental pat bam ra tu khou, aniu mpeyna khem khem de. Nganvmei ganv khou, as, nang kai na thu gay ding the, gay ding the. Ravguangc rui suaihiam makmei sw kani tho, akai na thu, patmei tuang nai twna aniu. Ai ram sw nu duang da, kang kang pu tho, kai twna pui tho. Compartment pat bam the, kum bam the. Aniu compare, neihlamei mung, a mung. As, kai gaymei akai na fail sw bam sini, akai na compartment pat bam sini. As, kai gaymei na kai sw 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 ni. Aniu meic gayna khang de the. Twmei tuang za thu aniu khou hei, maansei na khou hei, ravmei the. Ganv khat tuang khat ta. Maansei mi tuang parable khou rui na aniu para la nimei tuang tho. Mei tuang parable hei, tabui tuang parable cho? Ravguangc tuang guangcdic tuang parable. Ravguangc tuang guangcdic khou tu heikum puni twmei tuang lat bam e. Za, mei tei cancel swlou khang ni. Kumna, mei hei labour nunc asa taanc heikum twmei tuang ram mak ge. Adi taanc ranvna twmei tuang parable ram mak ge lesson ha. Thukmei swna thu, kaipouc pu rui na, nkhapmei ganv khou nganvna, kawlou makmei nunc ta, Kamei rui tat patmei ganv khou howmei ta, kamei rui na, kaipouc pu rui na katuang pi khou guang taanc gay khang, gay khang guang kawloumei. Kaipouc pu hei lau khwang khwang salou kawloumei nunc tei nuh the tw bam nuh tuang de. Kummei sw tiki katuang pi khou tei guang taanc kan de. Even at the last hour, 11th hour kummei na kawloumei katuang generosity ta, guangcdic khou, Ravguangc tuang guangcdic tuang invitation tuang luan mei saloumei tuang e. Nang taanc gaymei, taanc raumei twmei tuang parable ra the. Kummei sw tiki Ravguangc tuang guangcdic khou invite sw. Ganv khat ta thu tingkum pha khat hu thangc ta, tingkum ruh thangc tei kaw bam e. Nang ni asei guang bam ni Ravguangc tuang guangcdic khou thu, Ravguangc rui tii nimei tei nang khang cham rap ram ma tii puni de. Nang thu guang nian ni ke twna disappoint sw khang ram mak ge twmei tuang luan asei hei salou ni tuang the. Guang bammei gaymei guay rui na ni, Ravguangc tuang guangcdic tuang luan khou zauc tei tha, ai guang reyna taanc bam rey ki, kamei thu guang kham di ki, guangcdic laa nuh mak ge twmei tuang luan pat mak khang, mei tuang lesson hei aniu sa bam. Second lesson, focus on God and you. Meic baihmei ta compare sw. Nang khang ni Ravguangc rui na khwang charuk khou guangmeipu tei ni kamei taanvmei na bam, nsa market khou ding bammeipu tei kawlou twmei tei kamei ni khang ni tuang. Dinar khat khang twna kawlou ni kakhang specific sw nang guang na taanc tho. Guang khamhmei nunc khang di tirau tei ni e tw puni de, kumna sw tiki Ravguangc tuang guangcdic khou thu meic gayna tu welcome sw, Ravguangc tuang guangcdic khou guangmei ganv, Ravguangc tuang guangcdic tu meic gayna khang cham rap ram ma ti e twmei tuang hei salou. Nang atuang luan khou na aniu kakhat sui. Nang khang nang tuang meic rammei ta zauc bammei khou, nang akumhmei tuang condition khou bam tuang, ai akumhmei tuang condition khou bam tuang, Ravguangc rui kaw bammei khou aniu helpless, hunger sw bammei e. Ravguangc rui na helpless, hunger akhat ta kaw bam twmei ganv khou, aniu mei ta tei compare sw bam na the. Nang atuang lulung tei zauc rey, aniu study sw na the. Mei tuang parable rui na asei salou datmei, the kingdom of God operates differently from the kingdom of this world, and the things normally work here. Aniu rui na thaylou nimei tho, Ravguangc tuang guangcdic twmei tho, kathiak nang rui ningmei tuang thiak khou, mei tuang kandih khou sw bammei tuang thiak, aniu rui kakhan e. Aniu Bible hei kingtow bam tin the tuang pari ha. Nkingtow bam makmei pari e tw ta thu, chu rey liangmei nunc thu, o, guang khamhmei nunc tirau khang the, guang reymei nunc tu tigay puni the twmei tuang aniu hei kumna normally aniu tuang ba sw kumna takei puni the. Kummei sw tiki Ravguangc tuang guangcdic thu, nang ningmei pang ai ningmei pang, it work differently. Ravguangc tuang guangcdic thu aniu rui ningmei, aniu tuang hisap khou na, meic rammei tuang lat pou lana sa tu, aniu tuang hisap khou thu guang khamhmei nunc khang thu rav khatna sini mak bam tuang ni the. Lwm gay da bam tuang ni mak tuang ni the. Kummei sw tiki Ravguangc tuang guangcdic khou equality, Ravguangc tuang guangcdic, Ravguangc tuang suaihiammei meic guayna, nang khang kawloumei ganv, akhang kawlou, nang rui nang guangmei ganv, Ravguangc rui na tii cham rap rap mak ti e twmei tei, mei tuang lesson tei sa la. The kingdom of God operates in responding to the invitation. Guang ni tiki ai, ntaw thu, khwang khatna di thi ta, guang bam tini akhang ram dinar khat tii puni twna sa mak ge na, kaw khap liangmei pu ta, taanvmei na aniu kaw bammei na, guang thu tw mak ganv khou, kaniw ni expect sw mak ge, hei ru phang khou. Kum sw guang thu tw mak ganv, titimei ki di the twna, khap liangmei nunc tei ni kumna guang e na. Mei tuang luan khou tei aniu tat khang the Ravguangc tuang guangcdic. Ravguangc tuang guangcdic khou, ai thu, aniu kakhat kani nai sa, ai thu pastor sw di ki, ai thu evangelist sw di ki, kamei thu heikumhmei tuang taanv ni tat na, kamei thu heikumhmei tuang taanv ni ravkai khou sini, kathei liang dungc dungc bam tuang da. Ravkai sini, kumei ta how zin how za mak tuang. Chowkidar ni si lungclou mak ki twmei tuang. Aniu khou Ravguangc tuang lungning khou kummei tuang chwn nganv si pat nimei tuang chwn. Aniu tuang intention, simrui khou sw. Ravguangc rui na tu meic guayna, pastor khang ni, deacon khang ni, evangelist khang ni, lay workers khang ni, chowkidar khang ni, tabui khang ni Ravguangc tuang guangcdic guangmei la. Ravguangc tuang guangcdic tuang privilege meic guayna khatna sw. Swan twmei thu Bible khou bai ni lou de. Kaipouc rui na, whatever is right for you, tiilou puni the twmei khou ta aniu mei khou aniu lwm ni the. Nang rui na expect swna kumna guangmei tei aniu mei hei aniu mbaanv khou hei disappointment nai kan the. Khat khat ta zauc e tw the. Kumna aniu swan tuang thu, nang rui talou bammei heikumhmei tuang nang tuang taanv tuang luan khou Ravguangc rui suaihiamlou nimei twmei thu aniu 1 Corinthians chapter 15, verse 58 khou tei ni kumna how puni, Matthew 5 tuang 12. Aniu taanv bammei tuang nang tuang huat hei thu, Ravguangc ta nzianna, nang ai nzianna taanv bammei huat hei thu, khatna sini suai ni tuang ram mak ge, Ravguangc rui na tiilou bam tuang the. Kumna kham khou parable hei nang le, mi hei meic baihmei khang ram makmei, ai le parable khou zauhmei ganv khou, nang hei tabui mei tabui ganv khou guangmei tei kumna nang chaklou tu hei. Atuang attitude swna thu, ai khang charuk khou guangmei tei kumna ai aramei khang howlou e. Atuang attitude hei kummei tuang nai. Ai thu, kumna taanv bam tuang di ke. Akhat ata thu kumna sakhwang swlou ni di ke. Ata thu kumna hei sw ti ni di ke. Ata thu kumlou ni di ke. Treatment hei special tiiloumei, attention hei gayna tiiloumei. Khwang charuk lou khwang guangmei pu tuang attention. Meipu tei kumna. Ai thu meic ram khang sung taanv gay de. Ai thu meic ram khang sung tii gay de. Ai thu meic ram khang sung gay de. Meic ram khang identify sw de. Kumna sw khwang khap liang khou guangmeipu tei kumna. Aniu kumhmei tuang, heipu tuang excitement, heipu tuang invitation khangmei tuang luan tei kumna. Aniu bam ni tuang nai. Guang khap liang o twmei tuang ram ge di thu, atuang attitude, aniu tuang attitude. Nangniw rui na khap liang khou guangmeipu tuang kum bam di kha. Nangniw rui talou sini, tabui builou bam sini. Kai mak gay mak gayna khang manzat ni, gay gay tuang di the twna, aniu daw kailou ngammei tei thu, mpeyna, gay ha gay, kum sw di ke. Sw bammei tuang parable khou, thow tei nang appear sw ni bo twna. Gay khou thu aniu khwang charuk lou khwang charuk khou guang kumna. Aniu drakha luai kaipouc ta complain sw nimei tuang azu. Nang khang saloumei tei tii rap twna ni tei thunc ku thay bam khwan e. Compare sw mak nga. Akhat nang khang suang guang khap liangmei, invitation phang khap liangmei pu ta. Heipu tei ni kamei khwang charuk khou bam bam khwan ni tei thu nang ding bammei bam khou tei, ding bam khwan ni thu heipu tei ni guang khou e. Kumna sw tiki heipu tei guang khap, guang invite swlou reymei khou tei kazauh ngam makmei ni azu. Mei khou tei aniu kailou the. Aniu vineyard tuang, drakha luaipu rui na aniu tiilouna, invitation tiilou bammei tei aniu thunc ku nimei phaan thei guangmeipu khang nang tii gay e. Akhang suang taanv rameipu khang nang chakhwang sw gay e twmei tuang. Aniu mei khou tei bam bammei tei thu aniu la the. Ravguangc tuang guangcdic thu, dawla nai guangmei ni, asei guangmei ni, last hour khou guangmei ni, Ravguangc tuang guangcdic meic guayna invite sw, meic guayna rui na guang lana katuang guangcdic enjoy sw.